bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobierno 28 di juli, ami ta Angie Dirks. Y ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Transporte a indica cu entrante otro siman lo reanudá e servisionan di tram un biaha mas den Kaya Grandi. Ademas, DTP lo kuminsá kontrolá outobusnan entrante promé di òktober. Lo tin tres oportunidat pa kumpli ku e kambionan, sino lo tin konsekuensia. Tambe, riba Dia Mundial di Hepatitis, Nashonnan Uní ta konsentrá riba e higra ku e lema One Life, One Liver, pa krea konsientisashon riba e vírus peligroso aki komo tambe pa tuma akshon. Ademas, difísil pa kòrda tur e fechanan natalisio di tur persona ku bo konosé? Tin un solushon! Kumpra e Birthday Calendar ku Luna Foundation a kaba di lansa. I den internashonal, mas ku 240 persona a fayesé di kalor ekstremo den vários estado di Mexico. Hopi di nan no tabata sa unda pa akudí pa ayudo. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Arutram desde desèmber no ta trafiká den kaya prinsipal di Aruba mas. Esaki ta un desishon ku a tuma den minister a despues ku komersiante di nos kaya prinsipal a pidi pa permití outomobilistanan pasa den kaya grandi. Den un entrevista ku minister Ursula Arends, E enkargá ku e kartera di transporte públiko a duna di konosé lokual lo ta sosodiendo desde otro siman kaminda ku tram lo ta bèk den Kaya Grandi. Ta asina ki nan dia un di desèmber 2022 konhuntamente ku Ministerraad nos a tuma desishon mirando ku e petishon a bini for di komersio mes establesí den Kaya Betico Cruz ku pa duna oportunidat pa vehíkulo por frekuentá den e sentro di siudat i p'esei a tuma e desishon ku pa kuater luna lo stòp e tram i asina ki nan e tram lo kore solamente ku te ku Plaza Daniel Leo i e Kaya Betico Cruz lo wòrdu usá solamente pa vehíkulo. Despues di un periodo di evalua evaluashon, evaluá e desishon ku a wòrdu tumá i tambe a sinta bèk ku komersio, nos mester bisa ku tin sierto lugarnan, negoshinan den Kaya Betico Cruz ku Nan modelo di negoshi ta dependé kompletamente riba e operashon di e tram. I despues di a sinta ku nan i a sinta bèk ku e grupo di komersio ku ta mas na final di Kaya Betico Cruz, nos a palabrá ku pa tene tur hende kontento mester compromise, manera nan ta bisa na ingles. I akinan nan a tuma e desishon e ora ku nos ta bai pone e tram kore di djaluna pa djabièrnè di un or pa kuater or i mei di atardi i di e forma akinan nan e tram lo lo operá bèk i e negoshinan ku ta dependé di esaki, dependé di e turista krusero, tambe lo benefisiá di esaki i nos ta kere ku esaki ta e desishon lógiko. Mi mester remarká si, señor Hoek, ku na final di dia mester tene kuenta tambe ku tin empleadonan ku ta traha na tram ku nos tin ku garantisá nan nan trabou, nan empleo i alaves mi kier agregá tambe esaki ta no ta pasó ku e tram a wòrdu introdusí dor di un otro signatura di gobernashon, otro partido polítiko, esei outomátikamente ami mester bai kontra di dje. Mi ta kere ku ta plaka di pueblo a paga pa esaki, pagadó di belasting a paga pa esaki i mi ta kere ku nos tin ku garantisá ku e tram por operá di un forma ku e ta trese un balor agregá pa komersio den Kaya Betico Cruz i ta esei ta loke nos a hasi i mi ta spera ku una bes ku esaki kuminsá operá ku e komersio den sentro ku ta dependé den sentro di siudat den Kaya Betico Cruz ku ta dependé di e operashon tambe lo por sinti e efekto positivo di esaki. Arutram konhuntamente ku DOW a sinta huntu pa wak kiko tur ta e kosnan ku mester modifiká pa e orario aki i a presentá datosnan i atraves di e datosnan aki a tuma e desishon ku esaki ta e mihor ora pa e tram por operá. E operashon di Arutram lo ta diferente kompará ku promé di desèmber 2022. Pa ku esaki Minister Arends ta splika enkuanto e orario i kon tambe outomobilistanan lo por sa esaki. Pa kuminsá ta bai tin kuminsá signagenan, bòrchinan pa indiká e orario ku tráfiko por frekuentá den sentro di siudat i ta bai tin orarionan tambe ku e tram ta operá. KPA huntamente ku DOW i Arutram a hasi tur e modifikashonnan i ainda tin mas modifikashon pa hasi, pero mi ta kere ku e kontrol tambe lo ta bai ta estrikto pa asina ki nan pueblo tambe por adhere. Mi ta kere na e cambionan cu ta bin aki. Mi ta spera cu esaki ta, of nos ta convenci cu esaki ta mihor pa e comercio estableci den Caya Betico Croes y nos ta spera cu esaki por produci su frutonan tambe cu comercio por ripara e mehoracion awor kinan cu e tram lo trece e turista cruceronan bek den centro di ciudad. E plan ta pa, mi ta kere prome, mi a anuncia esaki na varios ocasion caba cu lo mester haci tanto Aru Tram y Aru Parking NV riba nan mes, dus saca nan for di Arubus. Mi no ta sinti cu, y mirando e doorlichting cambio cu a tuma lugar ta bisa cu no necesariamente nan mester ta bao di Arubus pasobra nan ta pone un peso financiero riba e compania di bus, dus riba Arubus. Y manera señor Hoek ta bisa, den pasado tabata tin un CPF, Cruise Passenger Fee, cu tabata colabora cu un dollar 30 pa cada turista crucero y esaki ta negociacionnan cu ta andando, cu a tuma lugar y mi ta spera cu di parti di e partnernan cu mester colabora cu esaki, cu nos por haya e fondonan pa asina kinanan haci e operacion di Arutram tambe sostenibel. Mi a ripara tambe cu den pasado a yega di contemplate tambe, contemplá pa cuminsa cobra e turistanan, pero mi ta kere cu esaki no ta no ta e manera pa bay. Kisas e CPF manera ta ta anteriormente, mi ta sinti esaki ta mas facil y esey ta negociacionnan cu ta tumando lugar pa yega na palabracionnan concreto riba e temanan aki. Si, e tam ta bay ta opera bek desde 31 di juli, e ta bay cuminsa opera di 1 or pa 4 or y mei. E trahadornan di Arutram ta motivá i ta entusiasmá pa esaki tambe i mi ta kere ku ta bai tin algun detayesnan, algun kambionan di kon nan ta ta operá tambe, pero mi ta laga esaki pa e manager di Arutram mes por elaborá riba esaki djaluna una bes ku e tram kuminsá operá bèk. Tambe bou di maneho di minister Arends tambe ta resortá e transporte di autobus. Den un kombersashon ku señor Angela a indiká ku reunion ku minister a bai bon i ku e mandatario tin kurashi pa trese kambionan deseá. Na mes momento minister a duna di konosé ku no ta tur manehador di autobus ta presentá na reunion, apesar ku tur ta wòrdu invitá pa kual e ta splika mas di esaki. E autobusnan, nos a pasa den trayektoria ku nan, nos a sinta ku nan na vários biaha na mesa, promé nan ta e oumento di 1 florin ku nan ta deseá, pero tambe kambionan ku nan tambe ta deseá pa mira kon nan ta operá. I si mi no ta erá, nos tin un total di 160 vergunning di autobus otorgá. No ta tur ta esunnan ku ta operá aktivamente si, pero mester bin kambionan i e kambionan a kuminsá tuma lugar kaba. Den reunion ku a tuma lugar, nos a splika nan ku pa loke ta trata vestuario, ta bai bin un kódigo di vestuario ku nan mester bai atené nan mes na dje i nan tabata positivo riba esaki. I tambe un dje problemátikanan, un diskushon ku ta reina bou di e autobusnan mes, dus bou di e vergunninghoudersnan, ta e problemátika di asiento. I tin autobusnan ku a wòrdu kumprá ku un total di 15 asiento, siendo ku e lei ta bisa ku ta 11 plus 1. Dus 11 asiento plus esun di e chauffeur, e konduktor. I esaki ta kos ku ta ankrá den lei kaba, pero pa hopi tempu, mi ta kere pa añasnan kaba, tabata laga nan operá sin ku tin e kontrol debido i a palabrá ku nan ku awor aki nan tin te ku 1 di òktober pa saka e asientonan adishonal ku nan tin. Desde 1 di òktober DTP ta bai kontrolá esaki i manera ku kuminsá manehonan ku ta tin den pasado, tres strike bo ta out. I esei ta loke ta bai tuma lugar awor aki nan. DTP ta bai kuminsá hasi e kontrolnan severo i pa asina kinan ku tur hende ku tin un vergunning, bo tin un lei ku bo tin ku kumpli kuné i nos ta bai zòrg pa e lei tambe wòrdu enforsá i esaki ta bai krea tambe un level playing field pa tur hende. No ta un bus ta kore ku 15, otro ta kore ku 11 asiento. Dus esaki ta bai ta krea estabilidat den e sektor akinan i mi ta spera ku esaki tambe lo por regulá kon e autobusnan ta operá. I mas ku esei tambe nos a palabrá ku nan tambe ku ta bai bin mas kambio. E beleid mes pa transporte públiko den su totalidat lo keda kla den, nos ta premirá, meimei di sèptèmber i esaki tambe ta kaminda ku lo bin mas kambionan adishonal pa loke ta trata e autobusnan tambe. Algun di e autobusnan aki no ta kumpli ku tur regla di entre otro medio ambiente i a puntra e mandatario kon lo por hasi pa asina tur hende kumpli ku e reglanan di pais Aruba, komo tambe reinforsá DTP pa asina por tin mas kontrol riba esakinan. Na novèmber aña pasá, konhuntamente ku minister Wever, ami ku nele komo parti di delegashon di Reino, nos a firma un MOU. ku ku ta establesé ku pa 2030 Aruba lo zòrg pa yega 30% di nos vehíkulonan sea eléktriko òf den un forma ku ta operá ku ta krea sero emission i esaki ta e direkshon ku nos ta bai. Nos a palabrá ku nan tambe ku den e beleid esaki ta kosnan ku nan lo bai wak i nos ta spera ku nan tambe lo por kontribuí pa nos por logra e meta aki na nan i e ta un kisas un tiki ambisioso pero mi ta kere ku si tur e partnersnan aki tur e e sektornan aki kolaborá nos lo por yega e meta aki tambe. Dus esaki ta kosnan ku nos ta bai pusha riba nan i nos a informá nan kaba awor nos ta na 2023 dus tin shete aña ku hunto nos por traha pa yega na e transishon aki nan i mi sa ku e autobusnan tambe tin nan propio ambishonnan. I nos lo purba komo gobièrnu pa fasilitá pa konhuntamente nos por logra nos meta komun. DTP ta un departamento ku su formatieplan ta konsistí di sinkuenta funshon. Nan ta bezig ta operá, si mi no ta hera, ku un total di 27 persona. I nan kaba bo ta wak ku nan ta nan mester mas personal pa por atendé ku tur e vergunningnan ku tin. DTP tin un total di 7785 vergunning otorgá. Dus e control cu nan mester hiba ta un control rigoroso, pero si bo no tin e personal, bo no por hiba e control kinan. Dus awor kinanan nos ta bay traha pa cuminsa ubica algun di e personalnan necesario na DTP y mi ta spera una bes cu e kerntaken analyse cu ta wordo conduci awor kinan door di DRH y tambe cu un compania di Hulanda lo por trece claridad tambe con nos lo mester bay sigui empoderá i duna e kapital humano na e departamentonan aki ku mester tin un kontrol riguroso pa asina kinanan kumplimentu di lei ta algu ku nos tur kier mira i mi ta kere bo mester e personal tambe pa yuda kontrol pa esunnan ku na e momentonan aki kisas no ta kumpli ku lei. I tambe un di e kosnan ku e departamento ta boga p'e pa algun aña kaba i mi a bisa nan ku ban spera pa promé ku fin di e aña ki nos por logra ta ku nan tin un hurista in house tambe, dus esei tambe ta algu ku ta importante pa nan i nos ta purba di logra pa promé ku fin di e aña aki nos tin e personal ku nan ta deseá òf esunnan ku nan a señalá ta un prioridat awor i kinan ku nos por tin esakinan in place. I ora nos bolbe Wit Gele Kruis ta informá ku e kantidat di embaraso hubenil a subi drástikamente. Di 25 mama hóben, dos di nan tin djes kuater aña di edat. I tambe riba Dia Internashonal di Hepatitis ta pone enfoke riba e kuido di e higra. Nos ta bek aki un rato keda ku nos ta bai un kaminda. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto mane mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi puru TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente danki pa keda ku nos. Theo Kock di Departamento di Transporte Públiko a tuma nota di e situashon di e stèpsnan ku turista ta usando den área hotelero. A indiká ku e vehíkulonan motorisá aki ta kai den un área gris den loke ta trata permiso debí ku ainda no por determiná den ki kategoria esakinan ta kai òf si lo mester eliminá nan por kompleto for di kamindanan di Aruba, pero ainda lo tin ku kuminsá ku un investigashon. Hopi nan ta kai bou di un área gris ku nos ta bezig determinando bou di kiko e mester kai òf si e no ta kai bou di nada ku e kone tin ku wòrdu eliminá di kaminda, pero tur esei ta bai den e e rekomendashonnan ku nos lo bai manda pa Konseho di Minister lo bai den esei. Nos a kuminsá ku e promé reunionnan kaba ta bayendo bon, alabes mi tin ku bisa ku e mesun vergunninghouder, no no ta vergunninghouder, mesun mesun komersiantenan kinan a aserká DTP si nan a bin geef aan lokual nan ta kunele kiko nan ta hasiendo nan tareanan, No tur di nan, pero djabièrnè kapas di nan mes mas sinta ku un di e un di esnan di steps, un di e proménan di kuende steps, so mi a komprendé ta awor ki ta kuater kompania tin ta hasiende, pero esun mas grandi a bin i i mi tin ku bisa tambe na kuminsamentu nan a bin pidi permiso destijds, ta na kos di sinku aña pasá òf kua tres aña pasá ku nan a pidi permiso pero nos a bisa nan ku algu asina nan den nos wowo e no ta kai bou di transporte públiko, dus nos tin ku bai averiguá bai mas aleu ku nele wak Bou di kiko e lo por ser aloká. Pero mientras tanto nan a haya toezegging for di, mi no sa si for di otro persona of for di otro departamento ku nan por a kuminsá ku nan business. Pero esei ta lokual awor kina nos ta investigando. Entonces tin hende, segun mi por a komprondé, nan a bisa ku sierto departamento a bisa nan ku bou di sierto permiso nan lo por kuminsá operá. Ke esei ta verídiko, esei mi tin ku find out, ta djabièrnè atrobe nan a bin, mi a haya sa ful esaki. Dus, lokal nos a hasi na wokinan, mi tin ku bai bek kuné den komishon pa nos wak e ora nan find out kiko tin di bèrdat tras di esaki i eigenlijk na final ta wak e hende ke hasi invershon. Nos tin ku djis wak si e kos ki por sigui òf e no por sigui i bou di kua permisonan pa kaha di gobièrnu tambe hasi su fair share pa e seguridat di e esnan ku ta hasi uso di djele ta in place Pa e tur e otro hendenan, e stakeholdersnan, bijvoorbeeld e e autonan, e hendenan ku ta koriendo auto ku ta reklamá ku esakinan ta kore subi kaminda riba nan, riba velosidatnan haltu, tur esaki nos tin ku pone in place pa nos por tin e seguridat ku lokual ta riba kaminda mag di ta riba kaminda, si e no mag di ta tambe ku den ki stepsnan e lo wòrdu eliminá for di kaminda. United Farmers ta indiká si kier wak agrikultura na Aruba progresá, Minister di Naturalesa mester bin ku un plan konkreto pa por delineá e struktura pa e sektor por sigui amplia produktonan ku tin demanda p'e. Nos a sinta ku Douane, sinta ku Elmar, nos a sinta ku diferente otro partnersnan pa e wak oke kiko ta the next steps. Pasobra bèrdat wak nos ta nos ta purba semper i kuando pa traha ku tur nos partnersnan. Pero si bo no ta haña oido òf bo no ta haña e resultado tin bia bo tin bai wak oke kiko ta Nos como organisacion kico bo ta kier ta miho? Pasobra nos ta trahando pa pueblo di Aruba. Nos ta papiando di food security cu tur hende a afirma cu nan ke bay make sure cu Aruba tene food security. Nos ta papia cu tur hende ta mee eens cu nos mester bin cu un economia nobo. Ok, bon bunita papia, pero ki dia nos ta sinta na mesa y bisa esaki ta con nos ta bay haci el? Y esey ta un di e issuesnan cu nos tin cu e minister di agricultura. Te dia djawe no tin un plan. Kon bo por traha algo si bo no tin un plan? Ta meskos si bo ta traha un kas, toh? Bo mester tin un idea kuantu kamber, kuantu baño. Sin esei nos ta bezig, nos ta bayendo un direkshon ku niun hende no sa. Anos komo agrikultura òf agrikulteursnan sa unda nos ke bai. Pero awor si e ta aliñá su mes ku e plan di gobièrnu, nos no sa pasobra nos nos nunka hañ'el. Awor ta bisa aña pasá. Mei ku a bin e ta bai present'é. Ya. Ke el a presentá? Palabra. Mi ta kere nos tin ku stòp di un papia i ban ban sinta mene hende na mesa. Wak, nos mag tin diferensia di opinion, pero na fin di dia nos ta trahando pa un meta, ta pa Aruba. Y cambiando pa salud, awe 28 di juli ta Dia Mundial di Hepatitis, un dia pa informa, trece concientisacion tocante e virus aki como tambe tuma accion. Segun Nacionnan Uni e tema di e aña aki ta One Life, One Liver y den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez lo splica nos kico ta hepatitis y con nos por maneha e malesa aki. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente reporte. Awe, 28 di yüli, ta Dia Mundial di Hepatitis, un dia ku ta ofresé oportunidat pa trese konsientisashon na nivel nashonal i internashonal. 28 di juli a wordo scogi pa motibo di e dia di nacimento di e ganador di Nobel Prize, esta cientifico Dòkter Baruch Bloomberg, cu a descubri e virus di hepatitis B y a desaroya un test pa diagnostica e malesa como tambe un vacuna contra e virus. Segun Nacionnan Uní e tema di aña aki ta One Life, One Liver. Solamente un bida y bo tin solamente un higra. Y hepatitis por daña tur dos. Bo higra tin mas di 500 fushon vital pa mantené bo na bida. Pero infekshon di hepatitis ta silensioso i síntomanan ta aparesé solamente ora e malesa ta avansá. I aunke tin vários tipo di vírus di hepatitis, hepatitis B i C ta esun ku ta mas preokupante, ku kasi 8000 infekshon nobo tur dia. Datonan ta mustra ku mas di un miyon di persona ta fayesé tur aña pa motibu di hepatitis. I ta pa e motibu aki e salud di bo higra ta algu fundamental den nos bida. Algun konseho pa evitá problema di higra i tin un higra saludabel ta, redusí e kantidat di alkohòl, tin un peso saludabel, trata hipertenshon i kontrolá bo diabetis. Benefisionan di un higra saludabel ta inkluí, biba mas hopi, protehá bo sernan kerí kontra hepatitis, kuida nos órgano vital inkluyendo nos kurason, serebro i nirnan. E paso mas importante ta pa logra baha e kantidat di kaso i tratamentonan pa asina logra e meta di eliminá hepatitis mundialmente pa 2030. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Danki Fabiola. Durante konferensia di prensa Wit Gele Kruis a informá ku e kantidat di embaraso hubenil a subi drástikamente. Gino Gulo di WGK a komentá ku aktualmente tin 25 mama hóben na unda dos di nan tin 14 aña di edat. Ademas, el a informá ku e sifra di nasementu registrá pa aña 2023 ta di 430 beibi. Gino Gulo ta informá mas. Aktualmente nos tin 25 mama hóben. Si nos kompar'é ku aña pasá, den mesun temporada aki tabata tin 13. Dus einan nos ta wak el a subi drástikamente i nos tin ke wak den e barionan unda ku el a subi ta Santa Cruz ku 11 mama hóben i Dakota ku shete mama hóben i e barionan ku tin San Nicolas ku dos i Oranjestad ku dos i Noord ku dos, tres sorry. Dus einan nos ta wak kaba ku el a subi i algu ku nos a bin ta señalá tambe ku Nos tin dos mama hoben di 14 aña, ku ta algu atrobe alarmante. Pero mi ta kere esaki tin te make tambe ku nos a tin e parti di karnaval i tambe e parti di kampamentu ku mester bin ainda, pero esaki ta algu ku nos ta a premirá kaba ku e añanan anterior ku el a baha, pero no tabatin karnaval. I p'esei nos ta wak ku e ta haltu i E nan nos ta bai traha riba dje tambe, sigur di e bario di Santa Cruz ku Dakota. Nos ta bai mas wak kiko ta pasando den e skolnan, wak kiko ta pasando den e bario. Geboortecijfers pa aña 2023, te awoki nos tin registrá 430 babies ku a nase, ku ta algu ku nos ta haña hopi abou. Nos ta haña hopi abou kompará ku aña pasá, ta verschil di par di babies, sí, pero Aña pasá nos a tin 912 baby ku a nase, ku ta algu ku den mi eksperensia ku mi tin 21 aña kinan ta ta mas abou ku nos a registrá. So semper nos ta registrá riba 1000 baby i esei ta un tendensia atrobe ku nos por bai bou di 1000 baby aña aki 2023 atrobe. Nos tin verwacht e baby boomersnan di karnaval ta mas tantu den òktober ku novèmber. Ku nos tin ku wara esei ainda. Spera ku e nannan e subi un tiki. Pasobra nos ta wak e parti unda ku bo ta wak e parti di menos baby, nos ta mira na hulandes ontgroening, pero nos ta wak e parti unda nos grandi ta bira mas grandi, nos ta wak e parti vergrijzing. Dus esei tambe ta algu ku ta preokupá nos aki na WGK, pasobra nos ta wak e parti vergrijzing tambe den nos resta di espera na den nos wijkzorg. Unda ku tin mas hende grandi ku ta pidi pa kuido i nos por manage te awor pero e ta birando mas i mas. Esei ta algu ku mi ta kere ku nos mester menshoná ku ta birando algu tòg wèl ku nos ta bati alarma kaba i nos tin kontakto ku nos partnernan i fonan ku nos ta parti nos sifrasan tambe pa asina ki meneer CBS, Centraal Bureau Statistiek, ku ta un partner hopi di nos, ku nos ta traha hopi di serka ku nan pa Asina nos parti e sifrasnan pa asina deliberá maneho pa de kaso aki pa Aruba. Y recientemente Amelia Care Services a habri pa brinda cuido medico na cas di Machia. Mary Ann Kock di Amelia Care Services ta elabora riba tur e servicionan cu ta ofrece na e adulto mayor. E servicionan cu Amelia Care Service ta brinda ta woonzorg, dagopvang, thuiszorg y tambe transport. E parti di woonzorg di Amelia ta E personanan ku ta bin biba aki den nan òf bin pasa dia ta haña assist living. Assist living ke men ku nan ta wòrdu begeleid kaminda ku nan tin mester. Tambe nos tin postoperatief transit. Esaki ta nifiká ku despues di un operashon òf un persona tin un herida, nan por pasa serka nos. Nos tin un kamber speshal pa esaki, anto nan ta bin rekuperá bèk serka nos, anto despues nan por bai bèk nan kas. E idea ta ku si bo wak salud eigenlijk bo tin ku wak den su totalidat, dus tanto e aspekto físiko, e parti soshal eigenlijk ta hopi importante, dus sigur ta focus riba aktividatnan soshal, p'esei nan ta hasi hopi kosnan den grupo i eigenlijk lokual lokual a wòrdu menshoná kaba dor di Marianne. Dus eigenlijk pa tin un pakete kompleto pa por ofresé nos adultonan mayor. Anos di Medical Transport ta un placer pa nos traha cu Amelia Care Service pa nos por transporta nan cliente unda cu nan por bay. Anto nos deseo ta pa por duna mas servicio na cada tehuisnan cu tin na Aruba cu hunto nos por yega tur caminda. Y televidente, ora nos bolbe, hobennan y adulto cu ta gusta musica tin un oportunidad pa siña musica cu Fundacion Caritmo. Tambe Fundacion Fada ta lansa video di concientisacion nobo. Nos ta back un djis. Ta algo prome ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, respèt pa esnan mayor, pero sigur tambe respèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Aruba, e pelea cu lo marca historia, e pelea mas anticipa di decada ta akinan! Invicto versus invicto, campeon versus campeon, Errol Spence Junior versus Terence Crawford, presenta pa Manuel da Silva, Ludwig Luti Leito y Rutwin Kock, hunto cu Eagle Aruba Resort y Double Down Sports Bar and Grill. Djasabra, 29 di juli, a traves di Telearuba, Canal 13. Nos ta trese pa bo te den trankilidat di bo hogar. No perdé! Nos ta warda bo! Errol Spence Junior versus Terence Crawford. Danki pa keda ku nos televidente. I Anjo, bo sa kiko ta difísil pa kòrda? Tur hende su hasimentu i aña largo bai mester lubidá uno. Andrew, pa esaki tin un solushon. Luna Foundation ku ta reskatá kachónan riba kaya i ta kuida nan te na momentu ku nan por wòrdu adoptá, a saka un kalender nobo. Nèt loke abo tin mester. Kaminda bo por nota tur e fechanan natalisio di hendenan ku ta importante den bo bida, entre otro manera bo koleganan Telaruba. Awor si bo no ta lubidá ni un mas. Kon bo ta haya esaki? Fásil, Andrew. Check it out. Aldrich Perelman tin e detayenan. 12 superheroe. Strike a pose. Huntu ku 12 kachó di Luda Foundation. Strike a pose. Un pa kada luna. Nan no ta kla pa Vogue, sino pa Doke. Colga den bo cushina, baño, kamber, banda di bo lesenar, unda bo bira ta Luna Foundation su kalender so bo ta mira. Delaster hasimentu di aña bo lo kòrda. Zoe Konijn ta fundadora di Luna Foundation i ta splika pakiko a opta pa krea un kalender. Ta algo uniek. Ami nunca wak di na Aruba cu nos tin un verjaardagskalender. Hende a puntra nos, dicon un verjaardagskalender? Di unda e idea bin? Pa recauda fondo. En bes di keda pidi pidi, nos a dicidi nos ta we give back something. Dus nos ta haci algo diferente, algo special, algo pa promove nos hendenan. Nos tin 12, I call them like our superheroes riba nos kalender, nos bekende Arubano, manera mi ta keda yama nan, ku ta sta erbij, ku ta steun nos den loke nos ta hasi, ku ta komprondé dikon nos fundashon ta eksistí i ki nos ta hasiendo pa nos isla. Lelicia Tromp ku ta un boluntario di Luna Foundation i kreador di e kalender ta repasá e 12 lunanan. Un birthday calendar no ta kaduká. Si e ta enserá ku bo ta yena e nòmber di bo ser kerí i tur aña bo keda usa bo kalender e no ta mará na e aña sino gewoon bo ta wak e luna, e fechanan. E ora a bin e tarea di bai buska 12 kabayero ku kier eksponé nan mes den un kalender i esei ta ta hopi leuk. Nos a yega na 12 kabayero i nos a kombiná nan ku 12 di nos kachónan di Luna Foundation pa asina nan para pa e kousa i bo tambe sera konosí ku kada un di e kachónan aki. Nos a buska 12 kabayero hòt hòt ku ta bin pa modelá ku nos den nos kalènder i akinan nos tin e promé luna, esaki ta yanüari, esaki ta Jos Westerop. Jos ta un professional kiter i banda di dje bo tin Kai. Luna di febrüari ta e luna di amor, Cupido, nos tin akinan Ezra i Egbert Leest. Luna di maart nos tin Daisy i Robbie Luachan. Robbie ta un handyman na un skol básiko akinan na Nort. Robbie tambe ta stima kachó i el a join nos kousa laña Daisy. Daisy ta un kachó ku masha pikete. Luna di aprel nos tin Monique i Egmond Molina. Egmond ta konosí, e ta ganador di tres biaha di kibra world record di Guinness World Book of Records. E tambe a join e kousa i el a join ku Monique. Monique a namorá di biaha ora el a wak Egmond, dus e no ker a hala mas, dus el a bira e modelo ku a bai ku Egmond riba skochi, tur orguyoso nan bo ta wak einan. Luna di mei nos tin Jaco Vroegop i Victor i tambe algun puppies. Jaco ta direktor di Hospital di Aruba, el a join e kousa di nos di biaha ora nos a puntr'el huntu ku Victor. Luna di yüni nos tin Cosco i Edwin Jacobs. Edwin Jacobs ta hopi konosí tambe na Aruba, e ta direktor di SZV. I el a join e kousa huntu ku Cosco luna di yüli. Esaki ta Jaykion Ridderstap ku tambe nos ta pone a post ku un puppy den un auto old style Arubiano. Luna di augustus nos tin Janny Cruz ku Never Lose. Janny a join e kousa tambe ku algun puppies. Janny ta architect hopi konosí aki na Aruba i aki nan bo ta wak tambe ku dos puppies. Nos a purba e biaha aki den e kalender pa enfoká tambe riba e problematika di puppies. Luna di sèptèmber nos tin Dalton, Dalton Konijn, hunto ku Django. Dalton ta yu di Zoe. Dalton ta un boluntario yòn di nos. Dalton ta duna hopi bia su wikèntnan pa kompañá Zoe, pa hasi, pa yuda einan. I akinan nos tin luna di òktober. Esaki ta Santos i Picho Hosenloy. Picho ta un di nos voluntarionan tambe ku ta bin tur siman take care dje lugá. Nan ta hasi trabounan di reparashon. Kon nan kibrá, hasi lugá limpi, duna e besnan kuminda ku awa. I Santos ta un kachó ku a wòrdu hañá, manera e nòmber ta bisa, den bario, den vesindario di Santos. Nos ta bai pa luna di novèmber, akinan bo tin Olive i Glen Rock. Glen Rock ta spesialista di den safety i security i el a join e kousa tambe. I akinan Olive, Olive a bin di e CCC, dus e Sentro di Kontrol di Kachó. I oke nos ta bai pa luna di desèmber, akinan nos tin atrobe mas puppies. I tambe nos tin José i Sebia. José ta un di nos voluntarionan tambe fiel, ta traha hopi duro. Nos tin diferente hendenan ku ta bin regular, pero asina mes nos ta pidiendo mas hende pa koperá i mirando kon nan ta duna nan mes pa steun e kousa. Nos ta spera ku por medio di e kalènder aki tambe nos haña mas hende ku ke join e kousa aki di kuida e kachónan i tambe informá i eduká. Mester remarká ku kada kachó di Luna Foundation tin su storia riba e kalènder. Esaki por ta un bunita piesa pa kolekshoná, komo tambe un regalo pa un ser kerí i sigur kompanianan por usa e kalènder komo un muestra di apresio na e empleadonan. No lubidá nunka mas un fecha natalisio importante ku e kalènder di Luna Foundation. Nos ta deseá bo hopi felisidat. Bo cumpleaños dje dia di awe. Luna Foundation ta indiká ku e stòk ta limitá i si ta deseá pa hasi pedido di un kalènder manera Endo lo hasi aki rato, bo por hasi un yamada òf un WhatsApp na Lelicia Tromp na 592 9339 òf bo por tuma kontakto ku Mirugia de Cuba na 593 1039. I djis prepará bo 25 florin pasobra e kalènder di Luna Foundation ta kosta solamente 25 florin i e ta pa un bon kousa pues buska di bo. E Fundashon Caritmo a yama un konferensia di prensa unda ta anunsiá nan programa ku lo inisiá den e luna di sèptèmber. E programa aki lo ofresé muchanan di nuebe te ku dieseis aña e oportunidat di siña músika. Pedro Kelly di Fundashon Caritmo ta sigui elaborá. E programa di skol di músika Caritmo ta brinda posibilidat di estudio pa prinsipiante, hóben i adulto di seis aña bai ariba. Ya esei ta un parti ku ta hasi ku e fundashon aki ta hasi e fundashon aki diferente pasobra praktikamente nos tine pa e tur edat. So e ta di seis bai ariba, seis aña bai ariba. E ta den un estudio ku vishon pa eduká, stimulá i desaroyá tantu e hóben i adulto pa nan konosementu i sentimentu riba tereno di músika en general ku diferente fasenan tin un durashon Promedio, E fasenan tin un durashon promedio indikashon di edat. Ya. E e parti ku ta promé ku fase ta partinan vooral pa e hóbennan di seis aña bai ariba ku no tin niun konosementu di músika. Anto nan lo bai haya e parti di orientashon promé ku fase, muzikale vorming, den e estilo ei. E fase A, Fase A ta un estudio básiko individual, grupo ku konosementu básiko di músika di nuebe aña bai ariba. E ta un estudio di mas o ménos dos a tres aña. Nos tin e fase B, un estudio di ekspanshon, desaroyo di oido i ritmo riba un base di representashon ouditivo i memoria individual, grupo Pa hóben di 12 aña bai ariba. Fase C, Fase C ta un estudio intensifikashon i profundisashon i bo ta wòrdu stimulá pa kontinuashon pa hóbennan di 14 aña dus bai ariba. E ta dos aña di estudio. Fase D tin spesialisashon pa estudio mas avansá, preparashon pa estudio profeshonal pa hóben di 16 aña bai ariba. Ya, esaki tambe ta un estudio di dos aña. Skol di Músika Karitmo lo kuminsá ku su funshon sèptèmber benidero, segun e aña eskolar binti bintitres binti bintikuater. Den e siman den siman for di djaluna pa djabièrnè i tambe riba djasabra. Awe den konferensia di prensa di fada, Rubiela Toppenberg a anunsiá na videoclip di mas nobo relashoná ku Amigo Didi. E videoclip aki ta un kontinuashon di e último videoclip di Amigo Didi. Rubiela Toppenberg ta elaborá mas ariba esaki. I awor nos ta bai hasi eigenlijk un ta sigui e video ku algo hopi informativo i edukativo na loke ta e video di Amigo Didi. Nos a traha un konsepto e biaha aki unda nos ta bai gun e persona ku ta skohe pa no usa alkohòl ora ku e ta bai stür. Den e video aki bo lo por bai mira un storia interesante kaminda un persona ku den pasado a kometé un aksidente ta realisá na momento ku e ta bai hasi un òrder di suku i bebe i e ta bai pensa bèk na kiko a pasa durante añanan ku a pasa. E persona aki ta hasi su eskohensia i na e momento ei di biaha e ta realisá tambe ku e eskohensia ku el a tuma no ta ta esun korekto i ta kambia esaki pa algu otro di bebe. I despues tòg bo ta bai ripará ku e persona aki ta bai stür, e ta topa ariba kaminda otro personanan bou influensia. Pasobra nos sa ku esaki ta algu ku no ta keda sin pasa. Ainda nos ta mira den notisia ku tin hopi persona ku ta manehá un vehíkulo di motor bou influensia, pero si nos tin ku kòrda riba esunnan ku ta tuma un bon desishon tambe di no bebe i stür. Dus e video aki eigenlijk tin un kombinashon di tur dos. Idea ta pa semper kòrda tuma un bon. Desishon na momento ku bo ta bai stür, kòrda semper pa bo amigu Didi. Esei ta loke amigu Didi, fada, huntu ku Fundashon Zinia ta para p'e semper. Nos no ta bisa bo ku bo no tin mag di bebe. E idea ta pa bo kòrda na momento ku bo ta bai usa alkohòl, semper pone un persona òf yama un persona di konfiansa pa asina abo por yega kas sano i salbo i tampoko bo no ta pone bida di ningun otro hende ariba kaminda den peliger. Nos ta hopi contento cu e resultado di e video. Pa esaki tambe nos ta gradici tur esnan cu di un forma of otro a haci e video aki posibel. Di parti di nos y di Fundacion Zinia nos ta lansa e video aki cu hopi honor y nos ta spera cu tur hende enjoy di dje y comparti esaki tambe. So mas nos comparti, mas awareness nos ta lanta tambe. E lema tras di e video ta Mi escogencia ta haci un diferencia. Den mi bida y bo bida. Y ta ken di nos no conoce Rodgers Beach? Rodgers Beach ta un area basta frecuenta pa nos localnan. E parti di e trapi cu a wordo restaura recientemente awor ta luci cu un capa nobo di arte di mosaic. Pero, bo sa cu esaki ta djis e comienzo di un proyecto mucho mas grandi den un futuro? Nos colega Yente Lu ta conta bo pakico. Hi everyone, I'm Yentl Liu. Believe it or not, these steps were once in a deteriorated state, but as part of the government and Aruba Tourism Authority's beautification project, we have mosaic art instead. Residents and visitors of this island have a fully restored staircase here at Rogers Beach in San Nicolas. Tucked away in San Nicolas is Rogers Beach. Even more tucked away are these beautiful mosaic steps at Rogers. It certainly is unassuming when walking down, but once you reach the bottom and glance up, there's a whole story there. The Aruba Art Fair that began in 2016 as part of a beautification project of San Nicolas is actually the beginning of this work of art. Tito Boulevard led this staircase initiative. If you can believe it, this stunning staircase is only the beginning. The goal is to refurbish the Hooiberg steps and the Rogers Beach stairs you see here is just the start to something bigger. And when we started with this project back in 2016, there was a dream of doing the haystack of Aruba, which we call in Papiamento Hooiberg. Yes, and as the years progressed, we started manifesting that we want to do the Hooiberg, the haystack. And it kept going, going. We were almost getting there, but then COVID came along. The project for Hooiberg may be on hold, but as soon as Tito and his team heard the government was fixing up the 50 steps of Rogers Beach, a light bulb went off to partner with ATA. So we immediately went to ATA and was like, how about when you guys finish beautifying it, just fixing it, we want to beautify it. And I said, that's an awesome idea. Yeah, so then we can learn what, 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 what entails doing 50 steps. So we can prepare ourselves mentally for the next venture that we would love to do, which is the haystack. So we got the Aruba Tourism Authority involved, the government involved, and it became an instant marriage. Yes, and it became a perfect plan. The theme of the masterful artwork is Land and Sea by international mosaic artist Isadora Paz. Feedback was gathered by nature delegates on the island to find out what animals this area of San Nicolas is known for. The recommendations may surprise you. That is a whale, and the whale over there, it's a, we actually have whales on Aruba, but we're not known for that. Yes, and this whale glows on, um, in the dark. So at night, many, many fishes um, start glowing. And also the steps on the side, you see the blue, light blue um, um, tiles. They're also glow in the dark tiles. That's so neat. Yeah, okay. so the whole piece actually glows in the dark for a while. So the next time you make your way to Rogers Beach, make sure to get the best seat in the house, which is right there on that platform, because according to Tito, from there is where you can see the full mosaic art. These beautiful steps are part of ATA's maintenance project, but not only are these steps all fixed up, they are certainly Instagrammable, captured by tourists and locals alike. The staircase definitely ties into the overall artistic transformation that San Nicolas is undergoing. As you notice, Aruba Art Fair only creates murals and mosaic projects in San Nicolas. Yes, and this is the only steps that we have available in San Nicolas right now because Rogers Beach is San Nicolas. Yes, and that's why it's, it's, it's an extended part of what we do. And this is for the people that are going to the beach. that are going to Rogers Beach can also have a little taste of what we have in the main street. Signing off right here on the fully restored staircase at Rogers Beach, Pa Telenoticia, ami ta Yentl Liu. Y ora nos bolbe den nos segmento internacional, expertonan di deporte ta pensa cu e yegada di Lionel Messi den Inter Miami ta un empuhe enorme pa e futbol mericano. Tambe muchanan cu a participa na e Aruba Youth Soccer Camp a siña hopi strategia nobo for di e coachnan internacional. Mas detaye aki un djis. Keda cu nos. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. DRH ta introduci Land Aruba Academy, un plataforma digital di cursonan gratis unda ambtenaar y otronan trahando den gobierno tin acceso na recursonan pa sigui crece. DRH, e curason di progreso humano. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Televidente danki pa keda ku nos. E Aruba Youth Soccer Camp a yega na su final. E muchanan ku a atende e camp aki a siña hopi técnicanan nobo di e coachnan internacional. Richard Charles, organisador di e camp ta splica di e siman ku a pasa. E siman ki a bai hopi bon. Nos a kuminsá djaluna ku 64 mucha. Tur djaluna e tabata un tiki bai un tiki slow, pero despues el a bai hopi bon. Tur e coachesnan ta kontento, tur e mayornan ta kontento. Nos tin tambe nos a skohe un par di muchanan ku tin hopi talento. Nos tin un mucha muhé ku nos ta skohe pa bai Hulanda pa Ajax. Nos ta bezig ku e proseso. Su nòmber ta Sundari Crusey. Simon ta hamata a wak i Simon ta hamata ta esun ku ta train e muchanan muhé na Hulanda. El a bin serka mi el a bisa mi, Richard e mucha muhé aki ta hopi bon i mi ke bai kuné Hulanda. Dus awoki nos ta bezig ku e proseso. Pa ya, pa e bai Hulanda. Otro otro luna mes e ta bai Hulanda, pero nos ta bezig ku proseso pa e bai hunga ku Ajax. No tin e bevestiging ainda pasobra e e ya e hoofdtrainer di e mucha di e damasnan e ta na Australia Australia awor ku e selekshon. Serka tei pa edukashon nos ta train tur djabièrnè kinan na Frans Figaroa sinku or i mei pa shete or i nos ta ei pa yuda muchanan i no no i di ful Aruba. I no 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 di koló òf di kiko, nos ta si bo ta bon nos ta yuda nos ta yuda nan i si bo no ta bon nos tin muchanan di Imeldahof di di tur kaminda. Esei ta esei ta nos prinsipio pa e muchanan bira bon den komunidat. Training ki nan ku nan haña i i wak e e legends nan aki live i haña training di nan ta algu ku nan no ta lubida den nan bida. Esei ta algo precioso caba cu aunke ya en ta tur por wordo gescout pero ami ta kere ta masha importante pa nan y. Ya, mi ta bisa e ta bai yuda nan den bida, no? Bo tin hopi muchanan nan ta bira teenagers, nan no sa na skol kiko nan kier, ki nan profeshon. I mi ta kere despues e siman ki ku nan a haña kinan, ya, nan ta bira mas stabil. Nos tin coachesnan kinan, dus Renalo Landburg ku co-organisator, e tin e contactonan grandi di coachnan grandi di mundo. Nos tin coachesnan di Alemania, Inglatera, tur nos ke nos ke trece kinan na Aruba ta e coachnan grandi, legendsnan. Esei ta nos intencion. Nos no djis pone un camp pa un camp. E mester tin un ya, algo pa Aruba mes, ku ta kere na Aruba. Esei ta nos intencion. I nos ke gradeci los mayornan tambe ku tabatin confiansa den nos i pa laga nan yu bin serka nos pa e camp aki. I ya, i tambe pa nos a splika e muchanan tambe ku ya, nan tin pa respecta nan mama, nan oudersnan, nan mayornan pa nan trese nan kinan i nos tambe ta gradeci nan tambe. Esei ta di dos banda. I mi ke gradeci ful Aruba. I den nos segmento internashonal, Ecuador ta enfrentá nivelnan di violensia bastante haltu segun outoridatnan di Ecuador. Tin komo meta pa por stòp un di e prinsipal kousas di violensia esta aktividat di narkotráfiko. Ademas, Cas Blanco a emití un alerta di peliger pa kalor ekstremo ku a wòrdu registrá na Merka. Tambe Departamento di Salud di Mexico a informá ku mas di 240 persona a fayesé di kalor ekstremo den e último tempunan den vários estado di e pais, prinsipalmente den e parti nòrt di Mexico. Pa algun habitante e ola di kalor a gara nan di sorpresa i hopi no tabata sa na unda pa akudí. I ekspertonan ta afirmá ku yegada di Lionel Messi na Inter Miami lo tin un gran impakto den e futbòl merikano. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El reciente decomiso de 1.100 kilos de droga en Galápagos retrata el momento que vive el país andino en materia de narcotráfico, agravado por el aumento de organizaciones criminales asociadas con cárteles de otros países, que se disputan territorios y que han llevado la violencia de las cárceles a las calles de algunas de las principales ciudades, especialmente aquellas localizadas en el litoral. Pablo Ramírez es el director de investigaciones antidrogas de la policía. Explica que en la actualidad el país es catalogado como de acopio y plataforma de envío de la droga. Reconoce que principalmente ingresa desde Colombia y sale hacia los mercados de Europa y Norteamérica por puertos ecuatorianos. Entre el 2021 y el 22 son 413 toneladas, es decir, histórico en el Ecuador que haya existido esta incautación. La policía señala como otros problemas conexos su ubicación geográfica entre dos de los principales países productores del mundo, Colombia y Perú, la permeabilidad de sus fronteras y con ello el fácil ingreso de armas de fuego. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera, La Voz de América para Telearuba. Se emitirá una alerta de peligro por calor extremo mientras varios estados del país alcanzan temperaturas sin precedentes. La orden clarifica que los trabajadores tienen protecciones federales por calor. El presidente Joe Biden ordenó al Departamento de Trabajo reforzar el cumplimiento de las reglas nacionales, aumentando las inspecciones en industrias de alto riesgo como la construcción y la agricultura. Precisamente industrias cuya fuerza de trabajo está altamente representada por latinos. El anuncio del mandatario llegó el mismo día que la Organización Meteorológica Mundial indicó que julio ha sido el mes más caluroso en el planeta desde que se tienen registros. Un experto de la Unión Europea compartió su diagnóstico. Creo que es muy probable que los registros que estamos viendo ahora no tengan precedentes en nuestra historia en los últimos miles de años, y es muy probable que no tengan precedentes en un rango de tiempo mucho más largo, realmente del orden de 100.000 años. En Estados Unidos, el 40% de la población enfrenta alertas de calor en este momento, de acuerdo con el Servicio Nacional de Meteorología. Y con el Niño, calentando a corto plazo el océano, exacerba los efectos del cambio climático, lo que hace que los pronósticos sean aún más calientes en los próximos meses. Organizaciones ambientales como el Centro para la Diversidad Biológica consideraron que estas inversiones no serán suficientes para enfrentar la crisis climática hasta que el gobierno controle las emisiones por combustibles fósiles. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Es parte de la asistencia que ofrece la Cruz Roja de Mexicali, Baja California, ante las altas temperaturas que se han registrado en las últimas semanas. Oye, ¿desde cuándo te sientes así? El coordinador general de la Cruz Roja de esta ciudad señala que el incremento de casos es notorio. El año pasado fueron 418 casos atendidos total, total, ¿no? En este, en esta, en este año, lo que va del periodo de que empezamos de mayo a, a esta fecha, ya van 523 casos. Ahí sí, ahí es donde le tengo miedo a esto, porque aquí es donde están los casos realmente graves de golpe de calor. Según la Organización Panamericana de la Salud, un golpe de calor es una urgencia médica con riesgo de muerte y la persona debe recibir cuidados en un hospital. Kaylee Yolet, una residente de Mexicali, dice que su mamá tuvo que ser atendida por un golpe de calor. Pues se empezó a sentir mal, empezó con mucho vómito, a sentirse mareada, le llegaban como náuseas, pero ya no vomitaba y pues decidí hablarle a la ambulancia por si cualquier cosa. En los últimos meses, Mexicali ha registrado temperaturas que oscilan entre los 40 hasta los 51 grados centígrados. Una situación inusual, dicen algunos habitantes. No, pues yo aquí nunca se había sentido la calor. No como dos años, y este año pues hizo más. Este año hizo un poquito más. Pero sí está muy fuerte. La Secretaría de Salud señala que desde el 19 de marzo hasta el 22 de julio se han registrado en todo el país 249 defunciones asociadas a las temperaturas naturales extremas. Las olas de calor que se han vivido en gran parte de América del Norte, Asia y Europa, según señaló el jueves Antonio Guterres, secretario general de las Naciones Unidas, son una grave manifestación de la crisis climática. La era del calentamiento global ha terminado, dijo. La era de la ebullición global ha llegado. Según la Organización Meteorológica Mundial y el Servicio Copernicus de la Comisión Europea, julio será el mes más caluroso jamás registrado. Krupskaya CNN, Ciudad de México. Watch a tiny Canadian town rewrite the history books by attempting to break a dinosaur dance party world record. The town of Dundurn, Saskatchewan only has a population of about 700 people, but Jurassic times call for Jurassic measures. So organizers used social media to spread the word, and it worked. Folks came from far and wide, and the community was transformed into a pre-hysterical party, a velocirapturous rave of dancing dinos. Considering Guinness has the current record for dressed as dino gatherings at 252 people, the Dundurn Dino attempt didn't just triceratop the previous record, it Tyrannosaurus wrecked it with a reported event headcount of 1,163 inflatable costumes. Now, as Guinness works to confirm the Dynamite feat, these Dundurnosaurs play the waiting game. Lionel Messi es el fichaje de la MLS que puede marcar un antes y un después en la historia de la Liga de Fútbol en Estados Unidos. Su presentación en Miami registró millones de vistas en todo el mundo, incluso más que el último Super Bowl. Emocionado, eh, toda mi vida esperando ver al más grande del mundo. Por fin tengo la oportunidad de con mi hijo aquí poder estar presente. Muchos creen que puede ser un revulsivo para promocionar el Mundial de 2026, pero también para convertir la Liga de Estados Unidos en una de las más competitivas del mundo y atraer a estrellas de primer nivel. El objetivo de la MLS es que a partir de Lionel Messi vengan otras estrellas de renombre, no a retirarse, sino a brindar espectáculo, a formar parte de la evolución de la liga. Es el jugador mejor pagado del fútbol en Estados Unidos, con 50 millones al año. Además, se llevará un porcentaje de los derechos de emisión de sus partidos y de la venta de las camisetas, pero la cosa no termina ahí. Y lo más importante todavía, va a ser parte del grupo de dueños de este equipo. Una vez que se retire, obviamente, las leyes no le permiten serlo mientras se mantenga como jugador activo. El huracán Messi ha llegado a Florida para quedarse y la locura apenas empieza. Un ejemplo, este hombre admira tanto al crack argentino que hasta se tatuó su cara. Aparte de mi familia, creo que es una de las cosas más grandes que sí siento, verdad, bastante aprecio hacia él, a pesar de no conocerlo nunca. Muchos coinciden al afirmar que estos cambios no se producirán de la noche a la mañana, pero al menos ya se han puesto las bases para ello. Informó desde Miami Anthony Belchit de La Voz de América para Telearuba. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba p'e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te otro biaha.